Hola chicos, antes de empezar con el video, nosotros estamos haciendo una fogata con mis primos, ¿ok? Ahora sí, dentro video. Ahora hicimos una fogata con nuestros primos, con mis primos. Por Dios. A la madre. Qué buen momento, ¿verdad? La fogata está ardiendo mucho, así se ve desde arriba. Es increíble, ¿verdad, chicos? Es increíble, chicos, ¿verdad? Pasar tiempo con mis primos. Ahora sí, bye.